Share the video, let the video viral. Beauty means something Iyori agbo eba. Igi kama iyori gwalo ma. For me, it is great. Share the video. Let the video viral. Yes, yes, yes. Olita, very, very, very thank you. Very, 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 very thank you. Make una share the video, make it viral. Una know say when I did for live video yesterday, I come tell una say today I go come out. Before I go start to talk now, when I first greet them, my papa, when I greet them, my mama, when I greet the followers when they come. Mona say greet me, presenter. Mona say greet me. No, Mona say greet me. Man of peace, not be presenter. Mona say greet me. Una good evening, una go say greet me too. So if today be your first day when you come, you never see me before, me I dey see you, you welcome. God go bless you for morning, go bless you for evening. No look my character, look wetin I dey talk. Take the fact of the fattest. So I come this evening about that. Una go see the topic when e dey for there. The topic na the because of the topic now I come this evening. I tell una say anything wey no good, we go dey run after them. Anything wey no good at all, we go dey run after them. That's why I tell my people. That's why I tell my country people. Make una no vex, my papa dem, my mama. Una know say This spoken English, e too dey sweet me now. Since when I learn this spoken English, this spoken English. So una go hold on. Na spoken English na I want to talk this matter today, but una go hold on. They say pikin wey no know how to greet their papa, greet their mama, they no train am for house. Onye wawa, ukpona time veno. So I wan first go greet them, my papa, before I come back. So make una no vex, make una pardon me o. Any oyibo wey I dey speak dey come out from my mouth, any broken English, if e no complete, make una dey correct am for me. Maybe if I see person, e go still read am for me. I go from there. As e take write, you write am for there. I see person wey dey read am for me, e go teach me. Next time, if I wan speak the broken English, I know how to speak am well. So na me be new generation Prophet Atiti, the man wey dey come for via Southwest, whether na Southwest o, I no come know, because the people wey go school, they say they dey see East, they dey see Nenemi, but me comot for Ovia Bush, Ovia. So me na meet that pikin. Make una pardon my English. I no want to dey talk am again. All of una don know say na learn I dey learn this broken English. So e get one pikin wey una know for Benin. I go come tell una when I come greet my papa. Awera me iye me wa ya to mi na gbon ama wa ya gbe wa yo pa o ori manu wa wa ye va o ori manu wa. Oro mi tendo we koma koma na nyi se vebo. Emi no mi ewo, o mi ewo. Obiro we ewo ma gwalo na meroi. Obiro we awa mo bi una mi obi wa. Nu yo be va mwe gbegbe. Nu yo be va dede ginegbe. But eke do mie ege na gije na. Aga mi wi yo ma tun yu si, ala mi oti ma yu si. Ana mi ono mi yin se bebo. E ma na gbon. No me eki biebi ya gwalo kode kode. Ya mi ya mo mani gboto. Ita se veri yo we emi no sagi agbon. Olugane photocopy. So awera me ye me wa ya to emi na gbon ama wa gbe. Wa to. No die me ya fe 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 edogbo taje na. Ya ye be tu wa nu da wa ma mi me sin wa lamogun. E ya ni me be die ya fe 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 wa bo we ina tu akpano reko ina tu yomo. Ina tu azon pia ina tu azon ko ina tu on babe ina tu so ina tu oba na me ya fe fe fe. No giri tu la gba ya fe fe fe. Avi ye me no ro. Wa to. Awera me no ro wa to. Me no vi wa new generation prophet Atiti nu wa ya en. Awi yomo ga momo wowo ede. Ire wo tana. Ina do gwi ezo ma wa. Ezo ni do gwi ma wa ya fe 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 na. Okay. Ezo ogo bato baze. O ma be ni meje. Mo ni generation. Awera me ye me. Awo so awo bana me ya fe fe fe. Azo pe azo kwo ido gwi ma wa otana. Ezo ni do gwi ma wa na. Iti e wo wa me wa agbera wo ze pe ma hia pa agiri pa. Abato baze na. Ami mi no ma ewu. Awo pe aso awo ko so e. Nu da o ni ya e number 1. O ni ya te mi no se. O na pe gi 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 gi. O ta se veri o, o wi en Louis Vuitton, o wi en na fili akwa. O why I use them, I dump them. O we ta se veri o, koma koma no mu oku wa en. O you know, o ivi gange e ba gbe. Ami ni ama o. Ya se gbo mo no de gogo ne. Bo ki a wu gi o me. Hello. Wa toje, ire la video. Ko je gume gwa. O we no mano a. Na him I want him here. Do why Tita Musa again? No why I call him Musa apathy because apathy gwale a viewer again. No ya were bet a YouTube or rem because society carry population we no carry view we ne. No na ati apathy apathy ya ya na ya age. Ana do mi awa apathy na itu ame. Emmanuel Facebook iye kwale ke no kiana ila YouTube no kaka po be ame wo ona iwe gbe mu e aye mo sage no sage agbon yiwuna but o me me we eni ni o ke o rere pu ohun so mu no sage o ire mu because e ke ni awe agbele ni awe e no mu lati are na odo ma e ya we no se to we o ma we mi o to we o e mo to Apathy e wi e o e moto ona tiki wi e ya mu ebo gbe and the boni o ya gbe. Emi oni wa ta do wa ti wa go sa ike gbon no wa si apathy e because owu ni. Uwe se ye. Uwe se. Stainless ọmọ ẹ̀wọ̀n ẹ̀rẹ̀ ọ̀nà kúkọ̀ ọmọ ọmọ gẹ̀ ìgbèrè pé stainless ubẹ̀rẹ̀ ẹ̀ ọ̀nà we ya bu ẹ̀ osaige because stainless tell me ẹ̀ múnu ẹ̀ nì ẹ̀ má ẹ̀kọ́ ẹ̀ tẹ apathy ni. Wa review no rire na erire view ọra gbọn no na tebe share. Ọ sị ọ na wekpere mwe ọ sị kere na ya address e YouTube e. Uwe se ye, uwe se ye, uwe se ye, wa to ihe owo ihe owo me. Ibi na gbọn, ọ sụ ọbọ nọ ma ghọghọ gwẹ rọ. Iye, ya zekpe ye, ọ fu egbe nọ ma. Itu okpia itu okwo, ina tu yomo ya fẹfẹfẹ. Uwa ya atọ, imi video kpo ọkpa, ọba tọba ze unu de. Ina do gwale nọba nizebo, because ebo imo bo mi emi ya, ze mi ya ga, ya bera mi jeme, nika ze done. Lady and gentlemen, I will speak English. Let me speak my dialect first. Ina do mi video kpa, ne dono sagie. Nabati u abatọ baze. Ọka we video wege no ma kpegbe. Ona mwe ohwo kpa ladian. Ohwo no mu ladian ni vie do wa adam yo. Apathy na odo kami ma Edo most great governor. A governor. Nyomi right, nyomi right na aswe governor bo. Inya we governor gba u. Ona mo wa ladian, ona mo adi, owe ni ya do donate igho na emano re webo. Egbe bu we ri yen we ta ki a donate igho na emano re webo ki a donate igho na Obaseki no ya gba oge no mano won mi. We ge ka mi man ma vote na Obaseki. Oni na we gbera. Uwo vi okan na tie we ni ka you no time. He said the pikin, the boy call am, one speak English, one speak broken English. He said this boy wey Don Osagie therefore give help. So he say he call am 5 months ago. You call am 5 months ago. Medicine wey una hide for cold for warehouse wey you say na medicine. You know say that medicine dey for there where that woman for take wear. You no answer am. Upon the old medicine wey you lock for warehouse, about Obaze wey you with Obaseki lock for warehouse. If you answer that boy 5 months ago, wey you talk, when I dey listen you, if you answer that boy 5 years ago, 5 months ago, that boy mama for no die. Because all the old medicine wey una lock for warehouse, the medicine wey that doctor, the medicine wey for take cure that woman dey for inside. You say you know the, you say Don Osagie dey play 419. Why be say na people wey Don Osagie don first bring come out, now you come dey bring the come out? I just make parable. If you no be person wey dey jealous, if you no be person wey want to spoil person, wey you say you want spoil person, make dem say na you good pass. About Obase, I don first tell you say make you go carry block for front of your house, make you swear whether na real work you dey work. We not see am for your hand. But wetin I come tell you to today, so I wan deliver message to Obaseki. The message wey I wan deliver to am, you know say one woman when he come yesterday, he say Obaseki na him papa, he say you na him pikin. So I wan send two of una message, make una go tell una papa. Na him get the hospital when he dey for Benin. Abeg, this Obata Obaze na governor 5 and 6. Na him dey shake governor. He come out for social media, come tell us say Edo must great. See wetin governor wan do for Benin. Na all of us, the whole diaspora people, na all of them, na all of us sing follow am o. Togba, togba, togba. Mama Lola, as wey Stolez go put am for band, Mama Lola go say togba. No be the rest presenter o. Na governor come o, Godwin Obaseki, excellent, he don come now. E never reach 2 months wey dem swear governor in now. That day, End SARS come. All those people wey dey sick so, wey dey sick, wey you go dey carry dey come out so, wey dey get gidi kodo, wey dey get gidi kodo so. All those medicine wey una lock for warehouse, if una bring am come out since then, all those people for no dey die o. That one pass. Now, I dey ask you question. And before I go stop come to talk to you, I come play the video wey you do yesterday. I come play am to the world. I come play the video wey that boy mama, that boy to go Don Osagie place first. You know wetin, that boy, sorry say your mama die. I like your thing. You too like I like your thing. If you comot for here now, you go see go another character o. I don see am for your eye. If person can take your mother to hospital, he cut, I don't know why they say they cast cancer breast. Doctor come tell am say the woman go die. Na your president he talk am. As that thing happen, you no see am. You no go your office. Albert see say this boy don go obodo country. He don go obodo country. He go follow wife, he do happy birthday. You say that boy call you 5 months ago, na now you wan come help am. I wan ask you question. Money wey bundle wey dem carry for hand that day wey dem take explain for your wife. Under 1 week, you don chop am finish. Money that bundle wey dem take explain for your wife that day, Osareti Vretino. You no fit take for that money 200,000. Me, you come, you try and knock that boy, go and do your mother's burial. Number three. Now, na diaspora na be governor. Na diaspora people na be governor for Edo State wey you say make we vote for. Now, when you dey carry person wey dey sick, dey come social media every day. Na social, oyibo people wey dey for social media for Europe, na be governor wey you tell us make we vote for, say they go make the peace of Edo State. Obatobaze. You say make dem donate. You, I see am when you dey shout. At last, dem don start to call am. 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 Obatobaze. When I first play your voice for them, I come play Don Osagie own. When I first play Don Osagie own. Because na first, wey as they take start am, my country people, I beg, make una no vex o. Una go dey viral the message for me. No, why if I leave this one? Why if I leave this one? From today, from this moment, everywhere, every closed door in your life go open. Na so e go be for una in Jesus' name o. All una children, no one go die for una hand. Nobody go die for una hand. The favour of God, the grace of God will be upon una head. Na so e go be in Jesus' name. From today, from this moment, everywhere, every closed door in your life go open. This prayer wey this woman pray before he die, so may your soul rest in peace. You pray for woman, you pray for man. When he assist you, before doctor tell them say you no go survive, may your soul rest in peace. And as you talk and say, All that person wey put money for that account, they go better for morning, they go better for evening as you talk am. Na send that prayer, now I pray for them again. Both the leaders wey dey found that foundation, wey make people donate money, wey make their fans donate money, na so so upper upper they go dey go. Na so e go be. One plan for am again. Abata dey come for you. I dey come for you. When I see this boy eye for head. All una children, no one go die for una hand. Nobody go die for una hand. The favor of God, the grace of God will be upon una head. Na so e go be in Jesus' name. Long life for una for there. Wetin una no fit do since last, una do this year for me. From today, from this moment, everywhere, every closed door una life go open. Na so e go be for una in Jesus' name o. All una children, no one go die for una hand. Nobody go die for una hand. The favor of God, the grace of God will be upon una head. Na so e go be in Jesus' name. Long life for una for there. Wetin una no fit do since last, una do this year for me. From today, from this moment, everywhere, every closed door una life go. My Benin people, my country people, this woman before he die, may she rest in peace, mother. May she rest in peace, mother. Before you die, you pray for the Son of God. You pray for Son of God, say as they take bring money, bad thing no go happen for their house. Na so so good thing go dey happen for their house. That prayer wey you pray, so as you pray am for that founder, any man wey dey carry, wey dey plan evil join am. Any man wey dey plan evil against that founder, when he carry you, treat you, he do a godly mind as God take tell am. The good wey he do, people come out now say they want take am spoil him name. They want take am spoil him reputation. They reputation, I don't know wetin they call am. As you pray that prayer, na so the prayer go answer for their house. Their Google thing na go dey enter their house in the morning, in the evening. Na so e go pay. Your pikin wey you see live, e go leap up, e go higher, higher. Man no fit kill am, woman no fit kill am. Na so e go be. I dey come. When I play Bata Baze own, I no fit show him face because na coward. I don tell am. He say he go kill me. I already make. Nigerians all over the world, we get very critical and touching issue to discuss with you today. Wetin you wan discuss? We go see am. Una know this boy so when he dey talk so, na Obata Obaze. Niger was Niger City. They dey call am Crackik Omeme. I beg. Small pikin wey dey grow, dey come wey never grow, new generation. The one wey dey alive so, new generation. Any man and pikin, this boy na traitor. This Obata Obaze na killer, na 419. Mona dey listen to the way they dey talk. Mona dey listen now. Mona dey listen. I never analyze am. If I wan analyze this video plus wetin I hear today, I go give una YouTube, my YouTube. Mona go subscribe tomorrow, make complete. Mona for go that side, go do am. So this boy, why I plan? This boy na thief. We don't know am. Hey, J, we don't know am. And we beg you, make you abeg, make you respond to us. Abeg, that we dey. I know this my brother. Obata Obaze. No be people wey dey Europe, na be governor o. Na governor you go go tell your papa, make he respond to you. No dey bring am come, you no dey bring am come, you, because you tell us say na you dey shake governor house, you dey carry people go dey meet governor. Okay, now this boy mama don die. Let's assume say where Daniel Osagie for stop before he travel. Now, as you don see am as a government worker, as officials, worker, as the cracky commitment, as the city enemy, city, wetin dem call am, city Nigeria. You suppose to carry this boy go give your papa. 'Cause that woman wey call yesterday, he say na your papa, he say na you be junior pikin. You suppose to carry that boy go meet Obaseki. You bring one come out 3 days ago, 4 days ago. You bring another one come out. E get wetin, na all those women, na you call dog. I dey shame for the woman wey dey for Europe. Wa here. I dey shame for the woman wey dey for Europe, wey go so come give you money wey you dey ask. If you never see you finish so. I wan ask you question. When you say make we, why I plan make una listen? I think some months ago, you send me message. I no respond to the message because I no wan make anybody feel say I dey try to spoil person own, or make dem no come talk say I dey jealous. Hey, Albert, you see you, you see you. This boy, he say make person no come talk say he dey spoil person own. Wetin una know this boy for? This Albert Obaseki, wetin una know am for? No be destroyer. He say make he come talk. Una see 419. Una dey see 419. Una dey see 419. Una dey see 419. Okay, I wan ask you question. Make play dey go. Make play dey go. As he write me, I no respond to am. And today I dey regret. E regret ni ogbu ewu. E regret ni ogbu ewu ta. E regret ni. Nuna ze okwo ni wu. E go no e fence no ga re warehouse. Numa ya treat okwo ni Albert Obaseki. We nu ta we fence ko ga re wa ni. And e fence ni wala viola de wala ga ni ma no ho hospital. Iye wu. E regret no a regret ni bi o. We nu so a regret ni na. E regret ni ogbu ewu. Ogbu ewu ta. E do kan aje nu e. Reason why I dey regret, maybe I wish I respond. Maybe wetin we wan talk about today, so maybe we for no be here. Thing touch me well well. If you be better pikin, pikin wey get sense, pikin wey get sense. Let's assume this boy come, you supposed to carry am go meet governor. Governor na get the hospital for Benin. Abi na he be the our papa, as una talk, Excellency. Why you no carry this boy go meet governor say him mama don die? Okay, you want Otonosagi, abeg, that money, if you get 200,000, send am go give am. Make we know say na you be our governor. Since Albert say the governor wey he get now, he no fit dey carry people go dey meet am. He wan come dey scam people, floss car. That woman wey dey for America, if he dey, make come speak English for, make come speak big big English wey Obaseki go hear. That woman wey dey speak big big English, that if he dey here and call, make come speak big big English wey Obaseki go hear, because I hear say na where you, Granada na Obaseki first dey before. When I plan dey go. I go allow am introduce himself and make he talk. My brother, abeg, tell the people your name and wetin carry you come meet me. My people, una good afternoon. My name na Ubiagbe Ese. Na the son to the late Mrs. Eki. So wey die on Monday. Hello, Baba. Iyan wo, iyan wo, man. Wa to iyan wo, iyan wo, man. Gume gwa, Baba. Network failure. Network failure. Call line up. So she die of breast cancer. So after almost 2 years, next month we make am 2 years when she dey suffer the sickness. So This boy, na this man wey you dey talk so so, na wey you dey talk so so, this Obaseki na kill your mama. The medicine wey he say dey for warehouse, he think say dem bring am come out. That's why he talk say he dey regret now because say he no bring that medicine come out. Obaseki tell am say go and share the medicine. He no gree share the medicine. Ma wa no. The new generation. Wa to. Ofu egbo gogo gwere yo gwe. He say, oh, we say my brother get other level, oh, he other level, oh, Sioba. We say baba. Tuato. We say. Oge go ya eni ni awe unu no gwe age ya party no o wa wakpo. Ge, e 4120, no. Speak broken English, speak broken English. Okay, well, all of una now don know say Albert na 4120. You understand? Albert na very useless person. Albert na the person wey dey insult all the whole foundation wey dey Benin. I beg my people, una wey get Albert number, make una tell Albert make he carry that boy, carry am go Osadebe Avenue. Make he go give am to governor, Lagos man. The Lagos man no be see man. Make he go give am to Ebo Stone. Or he go carry am give Osano Kodi. Money wey they collect for government house, they never use am finish. Na million million they give them. So make Albert no dey deceive anybody. Make he carry this guy wey say wan help so. Make he go give am to Sagbofo Iyoa. Anybody for Europe, all of una eye don know wetin dey happen now. If una send Albert 1 naira, if una send Albert 1 naira, no, I know say una no be better people. I know say una no be better people. Don't work with that guy. The one I tell am make he carry that guy wey wan help. Make carry am go give the governor. Make carry am go give the governor. I want, wait, wait, bros, wait, oh, wait. I want ask one question. E never reach 3 days, 1 week, one pass carry person come out o. Where all his friends come carry money, come dey spray for his wife. His wife, they dey spray for his wife. His wife dey send text message go dey give boyfriend. Who get that video? Make send that for me. One come describe am for now. They dey spray for his wife. His wife dey send text message go give his boyfriend. Me, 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 me. Can you imagine? You know say they get they do mino mino mino. When the girls wey dey do mino mino like that, they be sharp you. Wait, we dey come, we dey come. Wait, the question, wey my brother, wait. I tell about to tell una say na medicine na dey for warehouse. He say na medicine dey inside o, he say na Panadol. That medicine wey dem suppose to cure, take cure that woman. Albert, you see am when he talk am just say he dey regret. That regret na go kill Albert for morning. Na that regret go E go kill am for evening. So anybody wey wan call, make e call. That regret when he talk. So when I show am one video, you know say I no show that video now. If I wan show that video, if I wan show am, everybody, una go subscribe to my YouTube, Prophet Atiti. I wan go talk am for YouTube. The video, e come for Benin today. Wetin dem do hide? Wey dey cause quarrel for the show. I wan come tell una wey dem no wan prove so. Dem dey block, dem dey block that girl, make the girl not throw away the word. If he throw away, una go see, una go see shame and disgrace wey go enter their body. Una go see this shame and disgrace. Dem don send am come for me today. Hello, ye. Wa to ye off egbe no ma gogo ero. Ire live video ye, ire live video. Mo? Okay. Mona share the video, make viral. Mona show am. I no dey see, I no dey make kpan, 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 kpan. Abeg, if na today be your first day wey you take come see me, when I dey see you so, abeg, press the notification bell and press the following. Press the notification bell and press the following. Na me be new generation Prophet Atiti. Wey come from Ovia Southeast. I no know the one wey be who one for inside. I no know one. But na Ovia my papa for come. Na my mama for come. Na me I for come. So the people wey go school, dem dey call am Southwest. Me, I no know wetin be Southwest. Na Ovia for come. So make una share this video. Who be this? You are welcome. Welcome. Prophet Atiti. Good evening, sir. Welcome. You have to put new generation. New generation. Yeah, ni, ikati, the new TA. Wa fu egbe, go, ero, go, ego wa. Wa to, bese nu, ya we itolewo, Osi Oba. Eriono. Uhin dole u. Albert Obaze. Oye fiete. Enu gele mue na uwe vie ekpe kia ewe mu, uwe vie ekpe ju. Iga eze we kia eke ga don. Iga eze we kia egi don. We no go tie ma don we dero. We no go tie ma don. Emi ni awule, emi ni awule. No wi okani o no to ko yen ya block e, yen ya block e. Yen ni ke ma gwan. E video ere we. O se oro we phone e. E YouTube wa ya ri, wa ya subscribe. Prophet Atiti. Albert, may the soul of that woman okoni no woni. May her soul rest in peace. Albert or Okpoko. Because we hear any, one wa send Albert a text message. Albert did not take his call. He refused to reply to the guy's message or my reply. Because on every or kind he go there. Yeri iga bat ede foa. Ya no watakpa. Ya no watakpa o. Ya no watakpa. Dede no tie, dede no tie iye kita wana, dede no tie okan ni kita. Iya na imi ede Saturday. Ede Saturday. Okay. Igo na gele ya fi go, igo na fi no wokan, bondo ni na ga fi no wokan ni. Mi ya fi no wokan, wokan na gbe text message ge boyfriend e. Ona gbe text message ge boyfriend e. Abu wa ba ge. Igo ni ave fi no bi e be birthday. No ti ma ge Destiny fi. Mujane o, mujane o. Wa ge me no greedy e o. Wa ge me no greedy e o. Wa ge e. Okay. Wa ge me okpa ni a. E je mi na ba ti ta mi ma. Wetin Albert tell us? Wetin Albert tell us? He say Edo must great. He say he dey too close to governor. Yeah. He say he dey shake governor hand. He say na he dey carry people go dey meet governor. He say they wan block the road wey dey take see governor. Abuna no hear. Yeah, that was what he said. But Albert Now, now, is a very, is now, now, why you no dey carry the person go dey give governor? So we wan know wetin go concern us for Europe, people wey dey Europe. If this matter no be scanning, they go come Facebook, see your 40, see your 40, see your 40. They go come Facebook, donate, donate. Wetin the governor wey una come put for us, wetin he come dey do? Una tell us. Yeah, go Albert, go Albert. Ah, wait first, brother, wait, brother, wait first. Alright. Wait, the message wey I wan send now, this opportunity, make it fast. If I send am, I no know am well, I no fit translate am. But this man, when he dey here, so he sabi speak in broken English well well, he go translate am for una. Godwin Obaseki no ga say, the Excellency of Edo State, we are begging you, the money wey you take dey buy recharge card for Albert Obaze, the cracky community, Niger City, abeg, take am enter house. One woman call yesterday, he say you be their papa. He say Albert na junior brother. Abeg, una beg am make e enter house. He dey come dey play 419. He dey thief our people. We no need am again. If una dey carry this boy along, hello. When the election come, we no know now o. Because this boy, this Albert Obaze, he don curse our mama. He don curse our papa. He don, no thing, you never call them. I see the surprise for the people when they see go dey give am money today. All those kind people wey go dey give am money na be Mamo, Yekowa, Obibi, na the be. Yeah. So, Domo. So, Gwegwa. Yeah, Albert. It's so unfortunate that if you were in a developed country, you would have gone to jail because this is called negligence. Nobody negligence. This boy when mama die, so may her soul rest in peace. He sent you message, not even a call. He sent you a message that my mother is dying. We are at the hospital. We need 250,000. You refuse to respond to that message. Neither did you call that guy back. You never called him back. Because this guy now immediately sent you the message the next day, abi 2 days at interval, the mother passed away. And now you are bringing this boy now to now solicit for money for the funeral of his mom. When you could have saved life or take this boy or call some of these your political associates. What is 100,000, 50,000 that they cannot donate to this young man to survive, to make sure the mom is alive today? But iye iwu ne, when the mom now, he come die now, you come dey bring am, you wan donate burial money. You see the way we dey behave for that country. Nika support Ebokpa, Nika support Ebokpa, Nika support Ebokpa, Nika support Ebokpa. Koma koma no kuma mana be na la wa finish ne uya me sogunu we kwa o. He said, why they a spiritual way, no? Oya gwa kian o. Yeah. But you no survive the mama for life. Now you want do burial for her. Why una dey behave like this? Okay, what is the essence of we voting the governor? Because you came to run, you were saying, "Talk back, talk back." Government simply means government for the people, by the people, and for the people. But at this time, the governor is not for the people. It's for you, because you keep coming out online to say, "My governor, my governor." It's for only you, isn't it? There's no hospital. You mean there's no good hospital in Benin? But you people, during the campaign, you were campaigning that there's good hospital in all the 18 local governments. Today, even the victim, the person who passed away now, the son, text you to come to their rescue. You did not. You didn't respond to them. And now you came. It's a shame. The blood of that woman is in your hands. And you will answer for it at the last day. The second one, you cry come out this evening now. You say some women. You don't know say Benin hungry dey. Because you fit eat. You fit eat three times or two times. You think say na so e be. You don't know say hungry dey this state. The women for God Send Foundation today, you say that they pray, that they swear for you. You don't know say na you dey under oath since. Mujane, Curse dey your head. E swear ni. Yeah. Mujane, e swear ni. No we are pray ni. Wa go si money me. Ogo mo ko ga ikolo. Oh, ima mo no si wani. Omo ko go fun mi pe. So, Albert, ẹbọrú ọ̀hún, ẹbọrú ọ̀rídìí ọ̀wà, wúwẹ̀ dẹ́bọ̀, because wẹ̀ oyè gbé ọ̀hún wẹ̀, wúwẹ̀ oyè gbé, èrè gbé ọ̀hún màrí. If you go in this foundation that they are helping, you try to stop it. Then we try to stop it. Yeah, I'm boy. Yeah, we don't matter about you. That's what is going on now. People where you know, yeah, unfortunately. Ọ̀rá òpó ni mẹ́mú ẹ̀, ọ̀rá òpó ni mú ẹ̀. Me taking a look at you, Albert. Ọ̀ṣọ́ wẹ́bọ ẹbọ ẹ̀ ń wẹ̀ gbé ni. Because then we ya we na we you we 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 bo ya bo. Ìka wọn nà ẹ́ kẹ́ wẹ̀ election, ọ̀nà wìyẹn mi ẹ̀, ọwọ́ wìyẹn yóò sí gbìmọ̀, ọwọ́ àṣàṣì yẹn kí, mi láti àbẹ́ ẹ̀ náà nìyà, yà á dọ̀ pronounce, ẹ̀ pàtó wa regret ní bí o. Bẹ́ẹ̀ òkú òní, a spirit òkú òní nu yàtà wẹ̀, òkú òní ká tiẹ̀, ọmọ ní ká tiẹ̀ wẹ̀. Uma respond. When you tell me, my people, where you are regretting, you are going to regret all the days of your life. Because oye isagi omo iri yan, but na no need me message ke we ye me 200,000 man need bros, help me, help me. Abba never respond. So money Epa call the line up. Gwahian, gwahian. That means even we Ige governor nu, we go nu we your politics na ya we bury ya name anu. Na ya tin ya ya gbon. So for that, Albert, go and pray for forgiveness. To ye, to ye mi o ye. The second one is that just pack your load, lawa, wa lawa quietly. Owete to agbe. Etini ari enu e. Europe, uma wo we, if you have any problem, you will not bring it to us in diaspora. Are we your governor? Are we the governor of Edo State or the president of Nigeria? These are the same people you keep insulting day and night. So what's your problem? And you will come out, you, after people in diaspora has helped you, you will come online and start bragging that you are a rich man. You are a rich man. So why can't you help the poor? So Albert, kí ẹ nínú làwà. Where say Baba? Ẹ̀bọ̀n ní àmú Buhari, but why you got done it? Because we not here, not here, Oh. Ẹ̀bọ̀n yẹn fi ọ̀mì. Where say Baba, where say? You didn't double call over now. Here I say, Baba, do not you contribute or there you contribute to. Didn't double party me, Banika pick on you. Why worry? Also, why worry? Why worry? Imekpe video ga bati imekpe me ma analyze info. But iwe ni kawa analyze kere kere. E ga fi gbe ban. Albert, o ta ni me no we. E je na ga fi nu eni, na ga fi no wo kan ni. No wo kan na gbe phone. Hello, Baba Domo. What's one? What's one? Oh, wetin? Oh, wetin? Mami, mami, o de gbegbe block eh. What's your name? OSA, OSATO. The block any. I'm later need to pick a corner. Hello, Baba. Aye o. Ko. Wato. Ole. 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 Abati awa do ara ivie Europe, awa do ara ya, o do scam ya. Abati igo na rie nu, igo na fi nu ebi ku ya ya we bere ya ne po eni. We baba wo kan be dero. We baba wo kan ya fi na wo kan. Ya fi na wo kan, wo kan na gbe text message get boyfriend e wo. Because Abati yo wa, Abati yo wa wo da. Igo ni we no fi ola dano ya we o ige le ka ya be ke so ne po eni 200,000. Abati igo nu we ro e be je na. O ma gbere 200,000 ni. Nu we we ya ke so. Nu tegi e kere ki e gwi. Iyo we yo go me. Wa fi aje pe. Fi aje pe. Albert, we do wu de ka ti pe no ti me bane. Ika ti eni. Baba Odomo. E block ene, e block ene, baba. Okay, so man, I can't say. When I play the audio, they go, when I analyze and finish. When I wait to. Yes, we send everything wey we get. Even that time, I even dey learn Ni mo egbe la ma. School, I come even dey gather some. Ni mo egbe. Come beg una, abeg. Make una help me. I no get anywhere wey I go go. Abeg. My people, una don hear, he just lost a mother 3 days ago. So we no go let am talk too much. And for those of us wey dey watch us on YouTube and for Facebook, make una understand say na a condition na make me carry am come. Albert, Oba, Albert Obaze, you be thief, you be barawo, you be criminal. This boy wey dey talk so, e get am for YouTube, e get am for page. I no know the name, Albert Obaze, we all of una know am. This boy, e dey mark something, e dey put something for mouth wey e come dey take talk to una. This boy don curse all the old women wey dey for Europe. This boy, e come deceive all the old women wey dey for Europe, say dem be dog. I dey come o, when I first greet my papa, when I see take Edo talk am small, or when I take Oyibo dey go small small first, later I come speak Edo. My Edo State people, we know say Edo State big. Edo State big, no be small big. Different language dey there, Esan dey there, Etsako dey there, Akwa Edo dey there. I beg that because of una, now I go learn broken English. This way wey they call Albert Obaze so, na scammer. Una go see the different character. I go start to pack all the, they dey cut all the whole video for me now. They dey cut am. They dey cut all the whole video when I just start, when I come dey plan for una. Hello. Welcome, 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 bros. The new generation. Oh, you are blessed. The peace of the Lord be with you. Yeah. The curse wey curse here no be your own. Yeah. Amen. I wan talk about Albert Obazee. Talk to him. Albert Obazee na criminal, na thief. Na great thief wey be like nothing Edo State. Na thief na you be. As e dey curse our mama, curse our brothers, our sisters for Europe. Na so im mama, na so im mama, na so the curse dey return to im mama and im wife. Im life no better. 'Cause e don dey useless, e don dey useless already. Albert no be human being, na criminal. See wetin dey talk say General Osagie dey do, e dey collect people money, dey do yahoo yahoo, dey do this one. Na the same thing e dey do now. Wetin dey tell e say people dey collect money, na the same thief na im dey thief so. For Benin, they say Kabaka no good, Kabaka no good. Kabaka no better pass Albert. Kabaka better pass Albert now. Albert na thief, na criminal. Make no worry, one day na gun dey take shoot am. As e dey say nothing dey happen for Benin. Look am, we no get pikin. We no get pikin wey dey take go kill. But wetin, anything wey e do, e go suffer for it. He don take him mouth talk am. He don take him mouth talk am just now say he dey regret. Na that regret, na he go regret before he go die. Na that regret, na he go regret it. So we no get anyone wey dem wan take gun kill. Since he don take talk am with him mouth, say he dey regret, he go regret before he go die. Na so, na regret you, na regret you regret it. Because all the whole bad wey he don do, na he dey regret. No be that woman own na he dey regret o. As he don take spoil man, he don take spoil woman, na he dey regret o. No be that one wey say na he dey regret o. If person dey talk, I dey follow am o. I know that boy well well. No, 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 no am o. Na thief o. Obasa na thief o. Na thief, thief, Jankoriko. How are you? Che. Wetin tell us? Wetin tell us? He say he get better governor. Noga Ese, Obaseki, Excellency. He say he go move Edo forward. 2 months. You dey come Europe. Na Europe, na Europe our, na we, na governor dey. No, no be Europe o. Where governor dey? Na, e dey Saturday Avenue. Wetin una know this boy to be to governor? Wetin una know this boy to be to governor? This Albert Obazee. Na adviser to governor na. Na adviser to governor. So, if una dey look, I go go carry person come wey wan come to take the scam. If I put that boy account, that boy, if una see that boy wey mama die, if una see head, if una see eye for face, una know, I no wan talk about that boy. But Obazee na thief. Na thief, Obazee na thief, na criminal, na serious criminal. Na criminal, na scammer. Wetin we go beg? Wetin we go beg? Una tomorrow we come talk that one. E get one video when e happen, wey dey happen, wey dem dey quarrel so, wey dem dey quarrel so. Meanwhile, me don start to follow am. Me don start to follow am before election. E get one video wey happen, wey dem no wan talk come out, dey talk come out, shame wey go catch all of them. Shame. Dem don send the video for me tomorrow morning. Anybody wey go, make dem go subscribe to Prophet Atiti. If una see me there, I'll come talk am for there. Okay, okay, no problem. Maybe dem fit run come and come talk the word. Now since dem don say I don hear, dem run come and come talk the word. Yeah. Make dem for say na the good pass. Dem run come talk am. Dem say make dem for say na the good pass o. Only person wey go talk am wey we go accept. Only person wey go talk am wey go accept. Na be only Sonless, because that one dem dey press am, na me no talk the truth. Say the truth, Sonless. The truth shall set you free. Say the truth. Yeah. So talk to us. I know say na the thing. Okay, ciao. Okay, bye bye. Person dey call me for this one, I call am. Umamo phone, wa energy, ya call am abi, no really come uwe. Me dey, I never start, I never play the video, I never plan. I never plan. Hello, what? Hello. Hello, Damosa. Off we go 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 ero. Edunekwe, edunekwe. Iyan owo, iyan ogo me o. Ogo, ogo gbona owo no. Ese o, ese, ese ke uwe. Wa cut in real life video. Yeah, you watch you. You know when they contribute. Go, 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 ma gwan ye, go, ma gwan. Off we go no ma. Domo sir. Albert no, Albert, ika mo ka kuli bedere na famo na wa Albert na we no sa gero a o. Oni ege no kwe we bwe mo latia. Ene ne mi ma bege na. Albert a use style. O ba mi emi ti ono sa ge o wa mu nya un. Ame no ko ni standing no ka call it pano salopa na te bai. O we Albert o gwa leke no na beauty channel ge. Be YouTube. O no use the Dion Osagie because ne Dion Osagie Albert kaya la dia be Facebook. No ya make a name. And only go along na. Yeah, advice Dion Osagie there. Otana, mega go Dion Osagie go on. Otana. Dion Osagie, iyan we, iyan we. Wa muja, wa muja ni wa support. Maybe wa so akọ banjo miamia. Dion Osagie, second Jesus, second son of Jesus Christ. From today, please. No, if this boy call your name, no answer am again. No answer am again. I dey here for am. I dey. I don start to follow am. Inside the election, I start to follow am. So, no answer am again. When you come out, you know what you come dey do? What you come dey do am? You come dey do am so. Because if mama na dog, if papa na dog, na family dey be for their family. If you just come out, if you no get what you want do, you want come out Dion Osagie, you want make dem see you for live video, you just come out say, because if papa na dog, if mama na dog, na that one I be message mama give you. Talk to us. What's it? We understand. Oh, you like the we are stainless ya make any YouTube okay. Oh, we beg we stainless say egbe. Ona le. The stainless ke go kwa kana do mama ge go ona do mu oge yo bi ero hu. Oni mu ebo gbe ni na. Ebo wa watch Albert Obaze we ai we bono lele hi apungbe. Wa so wa ya mu ebe na o wa mu ni ya. Abeg wa ave we do no re no mu re Gosen Foundation. Onwe mi no sunu, onwe mi no sunu, onwe mi no sunu. After Maggie receive, he call Dion Osagie, you know, they, I wanted to send a video ni. Me na re YouTube. Me is a YouTube, me is a page of me na re video here. Me na do me video ni. Ni ya mo bogbe, ina share every 1 o'clock iwa son. Ebo ni hian gbe, o hian gbe we because orion ma wan. Omo piari ana wo tedo, omo kwori ana wo tedo, omo piaro bi ene, o se attack no piani, o si no ko ne. Emi awon hian gbe, o regret ne bi o, o regret wa son, o regret mi mina, o regret mi mina, o regret mi mina, o hian gba bati no wi abaze. Ise, we egwa bati no bi abaze. We egwa because too much of everything. Uma be no sunu wedero, uma be no sunu wedero. No ma se ti dolo wa ino dolo were yi. Iye ifi no wo kan e. O sareti, what Florentino. Ona send a text message. Ona send a text message. Get boyfriend there no roe. No, wow, Salopo, I mean, no, no, no. Kan me wa mi ebo, bono le la party here, we are me party, peace. Apat, ọmọ lajẹ do imi kwedo ya fe fe fe, izo bo wekun. And ọga we imi ane, ojo wa ya mama on ma imi Facebook. Wa ba be e no gi wuna nya. Wa ba be no gi wuna nya. Wa ba be no gi wuna nya. O e wi etene. O e wi etene. O gi ya mo ko palaja, o ko pa. O ya mo ko palaja, o ko pa ya na, o gi da gwan ne. Okwo ni ogi konse, okwo ni ogi konse. Ekita kwo ni hi, a bush dog. Akwa aga no ro kwo ni hi. Ma be we no ya gwan e, we no ya gwan e. Iya no school no ye we no de. O we kia tu, e kia kia dalo. O kwo ni ta no de. Wa ri YouTube eri wa ya ge ne no kwo, ne no kwo mi ti sa we nya un. Itani, Abat. Ya le labat. Oga okpigbe no ya le labat. We no wi yen kila ni. Ye we assassin yen kin. Mi aka me me ke pa we dori. Me be ma. Agwa be wa. Too much of everything is bad. So Abat, Abat, your days are numbers. Your days are numbers. You will never find any good position where Donny because Mudia, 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 Daria, Mudia o. Iye, iyan wo we me. Akobe, Emma, Sandra, Emma, John Sagima, Sanokodima, Kabaka Emma, Don Wiki, Don Wiki, I mean, no Marikino, Yoshomole Emma, I mean, no Marikino, ye. Iya wa ma, abe ma ni swe ni ya la ya fe fe fe, u ma ma gbogbo ya owe, u ma ma gbogbo ya ota. But where? Emma, we say that Abati be say very greedy human being. Very So, me me analyze it for, o ma ni aye, we say ye. O ma iyan we iyan go me o. Too much of everything is bad. Iyan pa iyan ri ma. Okay, okay, okay. Why you be so no? Hello. Wa to, o fu egbe no ma gogo gwero. Wa to. Oye, o wa wi to baba, iyan we iyan go me. Ise baba, ise baba ke wu we, me wa worship God na when he say we contribution kere we yo. I contribute za za ta za za because me analyze it for. Contribution me wa we, when Abati re, when ori spirit of jealousy, when o carry ori on material ye ori on ri gbagbo ma e. Okay. Obi ọfọgẹ ni ọmọ náà tiri yẹ yẹ kọgẹ ri agbọn ama ọmọ náà rí ẹyin ọlọgọ. Okay. Okay. Ọmọ ọpẹ olùwàtà. Owó ẹsẹ. Ọpẹ ni wẹdi yẹri wẹdi yẹri. Okay, owó ẹsẹ ni wẹdi ọwọ abẹ. Because when the miya mi miss call me ti yan wẹdi gbe. Because the man no ta ọgẹ sẹ ti do ma ba o pick ni abẹ ni call we no pick. Yẹn mi re la abẹ. Ni ke ọbẹ mi di yan na. So, ni pe record ni kere, ni analyze video ni kere. Share the video, let the video viral. Share the video, let the video viral. I dey do everything to avoid doing this kind thing. Make people no come say Abba don still start im own foundation. And for my You dey do everything to avoid, oh, where I saw eh? To avoid, be avoid oya zoe. Abati, oya baze oyi, atakparagba no gi oyi. Dem look am ladian 4 days ago. We mo we ladian. We you dey avoid this thing. Dem no avoid the way. Dem no avoid the way. Oju, you be thief. You be thiefy thiefy. Abato baze, you be thiefy thief. You carry one come out 4 days ago. You say you dey avoid wetin? Wait, my plan dey go. Mona say am o. Please, many people dey drop negative comments here. The reason why they dey drop negative comments here, they want to frustrate this boy. And we know who send them. Make dem come. They know say we will talk about this matter today at 2 o'clock. So they don recruit proxy account to come talk anyhow, so that you wey dey watch, you no go get any reason to help. But they say na who never lost somebody, na no go know wetin this boy go through now. Albert, you talk and say who never lose somebody, na I no know. Say death e dey pain, we know. But Albert, you talk and say this boy write you 4 days ago, wey you see say mama don die now. Na now you wan come bring am come. Na Europe you suppose to bring am come. You talk am for that video say you no see money to pay hospital bill. Who get hospital? No be Obaseki your papa? Who get hospital? Who dey control Edo? No be Obaseki your papa, not Excellency. Wetin you tell us for inside election? You say everything good hospital, una don build hospital. So Oshomole chop money for hospital. Obaseki don build other hospital. No be wetin you tell us? Hospital wey una Obaseki come build now, that one different. What of this one wey this woman for die now? Now who get am? No be Obaseki? You come carry am come. The hospital na Europe e dey. Na Europe the hospital dey, but Obaseki no. You come carry am come Europe. They say by their fruit we shall know them. Person wey never see know you like this, you know say the person get own problem. Person wey don see you as you don do reach, you never see say you be evil, you go know say the person get own problem. You know say na different way person take dey get own problem. No know say you get own problem. Like me now, I no fit come give you money wey I know say you be thief. People wey never see know you now, they get big own problem. But as a person wey never know you now, they get big own problem. Because people wey don know you, they know say you be thief. They know say you be foolish man wey plant me mango for near road. Where Obaseki, Godwin Obaseki, where e come dey? Na wetin you tell us about Obase? Chai boo, chai chai. Wetin Abba tell us? Wetin una send am make come tell us? Edo must great. Any man and woman. That day, I see Obaseki dey pick dirty for street. He dey pick dirty. You no pick dirty o. Albert Obase, you no pick dirty. You no pick o. You come dey go dey carry people dey come where you for see money. Say you wan open AC for am. You wan open AC for am. You wan do this one. 1 million. How much? 1 million. Okay, let me say 1.5. How much? Wey your governor no fit give you. Governor wey you tell us say make we vote for. Governor wey you say make we clap up for. Governor wey you say go make Edo forward. Governor wey you say go make Edo get peace. First Edame, e come, una fail am. Second Edame, una fail am. First one come, you carry am come social media. Na here, na social media governor dey. But wetin you tell us? If Edo people dey forget, no, na Edo State, Nigeria dey forget wetin you tell us. Me no dey forget. 1.2 million. Yeah, oh, okay. Where governor for share 2 million for people? Governor, people wey vote for am, you share 2 million for them. Only you want take am, you give them 200,000. 600,000 wey remain for each person. You wan tell me say you no get 200,000 for house now? You go give that boy make e go do burial, Albert. You come bring am come social media. Like say na where rabbit e dig e hole put, na for go dey carry food. You don too look our people now. The medicine dey work for their body. Anyone wey catch, e get own problem. If person wan give person help, no be person like you, because you be evil child. You wey fit call your mama dog, you call your wife dog. You insult your mama, you insult your wife. Na you come dey tell people say donate for people. You say you use the whole Benin, you use all the whole Benin, you use them, dump them. People still go dey give you money. All those people who come give you money, na so people go dey use them, dey dump them before they are die. Before they go die, na so people go dey use them, dey dump them. If they be Benin people or they be Isha people, they be Isako people, wey know say Abba talk that word, say he use Benin people, he dump them. And you go dey give her back money. Na so man go dey use you to throw away. Na so woman go dey use you to throw away. Na so e go be for you. This curse no go affect your pikin. Na you wey go dey give am money, wey you know say Abba talk am say he use Benin people, he dump them. Na so any Benin person wey you jam, e go dey use you dey dump you. Any Ishama wey you jam, e go dey use you dey dump you. Agbo go dey use you dey dump you. Esako dey use you dey dump you. Na so they go dey use you dey dump you. They say if you know say you know wetin you know do, wait, the people wey dey preach Bible say wetin you know say they no do, you no do am to person. You dey spoil person own, you dey want make you gain, you dey want make you climb up. You no fit better for you for morning, you no fit better for evening. Make una share the video make viral. Make una share am make viral. Make una share am make viral. Make una share am, make una share am. Albert Obaze. You know how many people you don destroy, wey you don give heart attack? You know how many people wey you don give heart attack? Wey you make sure say make you fall them down. You see am curse, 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 na dey follow you now, curse, curse, curse. Wey dem dey talk am for history say woman go chook am for medicine take curse man, I never see am. Since I was born, I never see this thing. No, no. Imagine house where we church. Since I was born, I will never do. Now, since I was born, I never see am. My papa do native doctor, leave am for me. My grandpapa do am, leave am for me. I never see am. As we see am, Person chook am for period, he can swear for you. All of us, we comot, we go put blessing. You know, see, 3 days after, now you dey shout so. You say person dey swear for you for that side. Your mind don dey, you know the year when I followed you, 2020, November 30, man, nothing. Obatobaze. Wetin you tell us? Na be the question when I dey ask you now. Wetin you tell us? Me wey no go school, me go dey close to governor. I go dey close to governor. I no know my right, I no know my left. I no know how to guide my following brother. I no know how to make my following brother happy. I no be man. If you dey close to governor, you dey cause pain for people body. Obatoba say pain in your hand lelwe. So I regret in the bill. Or I regret wo where. Or I regret wo tari. Okay, I yenwe. Emnure do gwalo wa gbona so obo. Umo kwiari ano mo kori ane. Oma veni meji. The time why when my new generation, I don't tolerate. Una wey u use the weird, una who dump here number one. Where you no want to dey do this type of thing, make dem no say you dey spoil their business. Now you want talk and say, you know, make dem no say you dey spoil their business. Wetin you dey do since then? Wetin you dey do since then? You no spoil the business that time. No be spoil you dey spoil am that time o. So you come bring person come out now, a dead criminal 419. You come dey tell us say, make dem no say you, oh, Nikpe, Nikpe. People never understand am. I want to plan for people before I start to analyze am. He send me many pictures. Many. I no fit post the pictures. He no let me post. The way the woman come bleach, come, her hands come swell, her face come swell. He no let me post. Now I get to select few, make I post. He give me the go ahead to post. And since 3 days now, since day one when I talk about this boy, he has been receiving calls. They are very used to threatening people. I don't say make you no worry. What we want to do is to try to raise money for him. And we don't go focus on just the burial. My brother, tell Edo people and Nigerians, wetin, which handwork? Because after this burial, you need to, you know, just stay say burial. Even my allowance around, let's say burial, 350,000. Eh? Now, after burial, you no go sit down, you no go sit down for house, you dey cry. How much you go fit take open your, so you be dey save for before your mama sickness come? That money you dey save, maybe na for you to buy your tools, to buy equipment, to rent your workshop. How much you say you go need to take buy all this equipment that 3 days after you bury your mother, you go open that workshop? I go come that workshop, I come do live video. So that anybody wey know me, wey get any AC, you no go open workshop, you go dey find work. I go say work, na you go dey run for work. So that in the next 1 year, things go change for you. How much you need to take open? So now, I no wan play am pass here. I no want to dey play voice. I just the point when I want una just hear am. Maybe una no understand the point. Una no take am. Una no know where I wan talk about. Who wan call now, make e call, because if I start to talk am, na so I go tell you the video don pass 1 hour now. Anybody wey wan call now, make e call. So, Obatobaze, senior pikin to Godwin Obaseki Enoga, the governor of Edo State, the excellence. Wetin I come tell you, you don show am to us. No be better thing, no be better pikin you be. You don show am to the Edo, to the world, you be traitor. You don show am to the world, person wey no do you thing, wey no do you anything, out of jealousy, out of igbovo, na you take dey follow all of them. You do, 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 do. Tony Kabaka go Abuja, go stay for Abuja. You do, do, do. Many of them like that comot go stay for Abuja. You do now, you want me Don Osagie comot go stay for America. No only you want get the Benin. The Benin no be your papa, no be only your papa, no be your papa own, no be your mama own. If you with Obaseki go kill them, then they come house now and kill them. Then they come house now and kill them. Mo no say na kill them. Any of them, they come house. Anyhow una wan do them, una do them. Make Benin people really know say una be bad head. Obatobaze. You see, you know wetin you do your brother. You know wetin you do your brother. You know wetin you do to your brother because of money. You say your brother na Christmas. You say he head no well. If na only that one, you supposed to dey beg for forgiveness now. If you no know, you no beg. The same, because the same money now you see dey carry people come dey, now you blackmail people for, now you destroy people house for, now person, you imagine person buy rich watch for you, he carry dance for you. You talk and say because he celebrate 1 million naira, 1 billion. Now you with Obaseki take scatter your house. As una scatter as is there, the person still dey alive. He no die. Una make sure say una say una drive am enter comot for Benin. The same way now you dey do to Don Osagie, so you want me to drive am comot for Benin. Don Osagie come out that day say he wan comot for Benin because the boy no get peace of mind. He go get peace of mind in Jesus' name. The prayer wey that woman pray for am, e go follow am dey go. The regret wey you go regret, wey you dey regret, so now you go dey regret before you die. You want everybody to be carrying you. Me you be boss, cracky comeme, cracky comeme, cracky comeme. Make you know say as you no good for house, na say you no good for outside. Make you see am, you have to be ashamed of yourself. You see how the way your wife present you in the world, that is the way they present you in the world. It make you a coward. It makes you a coward. It makes you a popularity. It makes you akpano bobo. It makes you boo boo boo. It makes you stupidity. You are a foolish man. You see the way your wife presents you and your friends that day. It shows you people are an animal. It shows you people are not gberu. Tony Kabaka is better than more than you people. You see the way your wife presents you and your friends? So, Obatobaze, if you know what is good for you, if you no come and come beg out for our mama, you lay down, beg them. Me no be presenter o. Me no be presenter. Na so me with you go dey do am. E take you years wey you take campaign, wey dey take scatter Tony Kabaka house. E take you months. The same months na go still take me and your governor. If you no know, if you dey for inside house, you go see as your body go dey do you. So if you know what is good for you, you say you use Benin people, you dump them. Na say as you see them, akpano bubu, bubu, bu, everywhere. Un yeye, edo bibi, bi ame yeye, ye. As you see them. Wetin una do hide? Wey una dey block that girl for me no talk. E don reach my hand now. You see the way you need to be ashamed. You're not supposed to dey come out again. If your wife present you and your friends that way, if he can present you, he make you a coward. A good woman and a good man, if their friends come, even they dey quarrel before, you go throw away quarrel. But your wife told us you are a coward. Your wife told us you are a foolish man. You need to be ashamed of yourself. So when I look that person, when I plan finish. If dem fit help with 200,000. 200,000. You go buy your tools. Yes, sir. You go rent your workshop. Yes, sir. You fit still get person as job, like job man, before you get start, you get boys. Yes, sir. 200,000. Calculate the whole money wey you tell us. Someone dey talk, they say una dey hold one woman for una compound. Yes, sir. How much una dey hold the woman? The woman, that time when things come critical, when dem don comot am for the matter. So the woman come help us go LAPO. After carry someone comot. The woman come help us go LAPO. LAPO. Help us borrow money come out, 200,000. Till now, you never pay. Even my landlady for house, house also dey. This boy, if I tell you before one night now, you say I dey curse you wey your mama dey, I no talk to you. But na Albert I come talk to. Because you don't like, I like your thing, I like your thing. If people first donate for you, wey you take help your mama before, your mama come die. You say you no get, you now you can't come again. Na so you still come again. Na so you still come again. Now, that woman now, You know say they do good for some Benin people, they come, they find me, they come this here. You see say that one. Now you come come this side, move forget that one. I no wan talk to you, I no talk to you. But na Albert I come talk to. As e take destroy people, I wan come dey, I go dey bring the whole video. I come dey play am one one. Make una dey see am. I wan just first play this one today. Make una, I beg. Who see God Foundation? Send God. Oh, Imam Nayata. Send God Foundation. Oh, Imam Nayata. Who see am? May tell am. May not reply this dog again. Na dog. May just stay clear. I dey with. I go dey follow am dey go till the end of the road go end. Before I follow am for 3 months, una go, or 4 months, una go see am. May not talk again. May not talk again. May leave me with am. I no go dey do AC work. I know how much dey make. 'Cause any man wey dey bring woman down, wey dey bring man down, I no dey like am. How much the gbese wey una dey owe doctor? 200,000. For the surgery wey dem no pay. Surgery, they only pay. Hello. Hello, Papota. Obokian. Mami, oboko nani no gun apa wishi ewu. Emi no wegi ya wese no me to be oye kere kere. Eke na na ka wese ni ebe ogo sake to bi jegi wu boso mana ri oto. No be aso me ya wishi ewu wala o. Ni aye be ri jobo kere no ike ni e. Ana mi ona we gbe mu kia bati be. Anu ya ewe epo e na ifo no ni je wu na. Ifo no. Ogwale wiki, ogwale kena like your thing. Ye ma ni gwe gwe, ma ni de gwe boy na gwa. Abato ka gie gie osagi, o ka gie gie. Me sure abato ka gie gie ni eva de va wu. Omo ni je wu je me me wu ne me gi me ra me je o wu. Me ma do beg me social media. Afankolo. Me na oga ewe, omo no ka help ye mi sunu. Eri e phone no call. Usu ya na ya gbejo gbere me no ga sha wo me no gi gbe akia. Huh? Okay, we do a beg you bona na. Ugbo ma no ka help we were do pe ye se ni ba bo fie kule ni ba bat. Baba yo we yo go. You know where go me. I beg, when I play this video wey this boy dey play finish, so I come show una mama. The time wey mama go Don Osage, as mama come take pray for people, and this same boy wey Albert Obase carry come out so, wan show na mama, wan show na mama. Una see the prayer wey the woman pray for many many people, wan show na. So anything wey this boy dey do, no be hand for the do, na Albert dey use am. Una see mama. No one go die for una hand. Nobody go die for una hand. The favor of God, the grace of God will be upon una head. Na so e go be in Jesus' name. No die for una for there. Wetin una no fit do since that, una do this year for me. From today, from this moment, everywhere, every closed door in una life go open. Na so e go be for una in Jesus' name o. All una children, no one go die for una hand. Nobody go die for una hand. The favor of God, the grace of God will be upon una head. Na so e go be in Jesus' name. No die for una for there. Wetin una no fit do since that, una do this year for me. From today, from this moment. Una see this boy? I beg, I wan beg all people wey dey help people, wey dey help people. If una people come na place wey una wan help, una dey video the people wey follow dem come. Una dey video all of them, una dey put am for document, oh, document him, una tie. Una dey keep am in case of city. Una see this boy, I bin no wan play him voice for show Albert. I no want me Albert dey show for my page. I no want me dey show. But I go play this one wey this boy do. I go play am when I find the video whether I see am. For Balary, wetin be Balary money? Money na be Balary. Mona see am. Mona see Albert. Mona see as e come be. Mona see as e come be. Me wey I dey see so. Look am. Albert Obaze. E don dey craze o. This boy don dey craze o. I dey drive. Mona see ya. Mona see ya. E don dey craze o. No be craze, this one dey craze o. Mona see am. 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 See foolish man. See foolish man. See this fool. See this fool. Mona see am. Mona see am. Mona see am. This one dey craze o. Na no see am say dey craze o. Na no see am. Na no see am for face. Na no see am. Na no see am. Na no see am. I don't believe in taking advantage. Emi me no lawe gbe na. O lawe gbe. Deni gwale video. The boy ni yagwa. Ema mi ikpe. Emi me no lawe gbe na. We so ame me ne. No get that video, make send am for me. The one wey the boy for show, I no know why as I do am. E be like say I don delete am. E get where I wan show una for that video. E get where I wan show una. Mona send am for me. I want, if I dey do something, I dey prove am. Mona dey know the fact. Mona dey know the in. I remind Yes, Edo people, Nigerians all over the world. This one na the one we first do. This one na the one. Okay, one check your page. I want go check your page. My name remains Albert Obaze, the acting boss. A page. Boss. I don't agree. Tiffy Tiffy Jan Koriko. How are you? Tiffy Tiffy Jan Koriko. How are you, Shim? Owe mo we la jan we na. Ididi, okay, ọ̀rọ̀ àwọn ọmọ la jan we jọ ra. See this one, na this woman dey use now. Na this woman dey use now. Yeah, woman. Woman wey no get itself. Wey dey use. So, when find am, when find it, when find am. Woman wey no know itself. E be like say e don delete am. The video, I no see am again. Advantage of people. I no see am. As I no see am, I go leave am. Albert Obaze, I don dey tell you, I no get. Hello. Is it true? What? Don't worry. A real life video. Why I contribute here? Bro, I mean, may try call you with normal call. On my connect. Idoyo, Idoyo, Idoyo. Ome bo okpa no call me the bag okpa ni agire. Kino we ade yan ke call me so na direct yo ni call you WhatsApp ni make na mu yan. Ah, okay, okay. Wa talk about now this Albert issue now be one contribute put to. Because me dey watch you. Talk to us, contribute. Wa talk about that is, I'm so very, very happy. You understand? Though where, me no go, I no wa, I go. Èmi no gun aba we ni alu e, èmi no gun aba we ni alu e, èmi no gun aba ni we ni alu e la wo wo. Okay. A problem in the girl, in the guy, we got party. I'm a Bobby no be, my idea rely on. So when imagine the my idea rely when you crack it, crack it, crack it, no way, he dey crack fish or the, you know. So maybe man is the alcohol, when I, anything to waste in. Uwe, kili big boy, lie, uwe, uya ti o, only wahala. You understand? So when you, I mean, like, obere, so ime wa gogo, me wa wash uwe si. Now we are, I mean, you are not like me, and now. No, ha ma bati we, ko, we no ya ron piku, yoni, life you ma have, yoni. Omiọ. Ọmọ no we mi no ma. A ghọghọ yi, Ẹdo wẹ, ẹguavọn, ọ ba ghọghọ yi. You know, even when I see you, una mie wẹ, you wẹ, wa, at least, you appreciate. You understand? So that Osanobua ye ti glory in wẹ. Wẹ ye ti se position ni. So, ọgha party, a bros. E matter ge, ama eri na e ya ewe, but a mu eye ni wa bo. Na ka ge, na wa ne na ge. Although we ka gbe gwa ne chema. Gbe gwa ne, ọma na ghi yo. Then I think see an, ni ka o ya do gie. Wa da, Baba, da we make lele for one, ike lele for 3 months. Ebe ga gwo ga. Ni ma we matter ge, 'cause matter ge na ọtangbe ne, ọtangbe. Because Amario, imalere laja na Albert we ya na. Albert, oga ye police ya ma bi ma wa ku ya. Albert, oge no wi fun onu. Wa bege wo shi no. Wa we bege we lockdown. Albert na mi get severe laja. No do pon gbala o. Baba, wa to, domo. Ọmọ mi go fẹ́ ọ̀nù ẹnu wọn. That is Albert, me na are Nigeria. To be frank and sincere, like maybe ni wa use as an example, maybe 10 years back. Me ma do ma na ti Albert re, do re Nigeria. To be frank and sincere, bros. You understand? Albert, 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 na wa ta na Albert, Albert. Egoge, this very man, no like the house governor na. E me na do ya, e we maybe ọmọ na ti Albert re Nigeria ba. To be frank and sincere. You understand? So it's a very, very poor, very, no, why, yeah, Albert, I say 40 years, but we are here, you know, one already like 50 years or 40 something. I say 40 years. So that Poverino is a very, very poor person. When we opportunity pa, ọmọ ne go, normally open, we go hurry. Ona do your opportunity, ami oye ni kere, ọmọ we no do aye pa. Ọmọ na sa, all worry the person, all worry this very Albert now. Ọwe wọni, ọwe wọni, ọwe wọni, ẹ dá mi, ọghi inu mo pe area, ọghi so pe agotọ, ọghi so ko agotọ. Eri ọtí ẹ bi awẹ bi Germany. Eri ọtí ẹ bi awẹ bi Germany. Ọtí ẹ bi ka na, ọtí ẹ ka na wi, ye fi weri ẹ nene ya. Ọtí ẹ ka na wi, ye fi weri ẹ. Ọgha Albert na. Ọtún agbepa, to be frank and sincere. Mewu wa ma ge e, mewu mo pa ge e, mewu wa ma ge e. Ọtún agbe bros. E just well, that is, many meje before me ti ma with social media very honey kakabo because obi e do be wa ni, o be very gbe ma we ya to e. But we so ya wash him no. Bros, ya friend me agwale one or two way where o ma mi na tete e. Wẹ, o be pa, wẹ pe, ẹrẹru wẹ na, Osanobua ya jọ wẹ na, you know? So, e miss the run, ya mi no ba ge. O ma, 'cause imani we mi dan, e no be ya ye, o ni amobo ri e la dan, very honey. O ma understand, because through that number, different, different thing, are. O ma understand. So, all about it, Otuagbe, Otuagbe, bros. Wẹ se baba, me re wa, me la dia ne. Agbanya ewe Poverino no. And to start with, issue we tana now. To start with, iho na no pa do fin ye lo ye birthday ye mana eti. E birthday o ma gbe mi la. O ma ko ye ti de we or maybe guy dey ma no ye birthday. But iho ni destiny ba gwa pa ka fin ye we. Awo, na so ge igo na fin e birthday. Na si igo na fin e birthday ayi. Na we igo na fin wo kan e, wo kan mo. Onye okpa kaka, ma si ya mu ari hospital. Awo, owe 1 million point 2. Owe 1 million. So, ewe me ni me ewu na nia. Me ma esu enwe na. Wa me ga su enwe na. Wa me ni ya win na me. E testi testi me ye na. Igbe testi testi na. O kire, o ma kire, ina zo swe fire down. O swe, o swe gbe. Wa ma mi no sunu, wa ma mi no sunu, wa ma mi no sunu. Ikpi wa pa ma wa wedero, ikpi wa pa ma wa wedero samoro swe. Owe na we gbobo. Ni ma danga mi kilala do. Egegi na no re na, ogba squad na, ma da ya ki. Du wa ma yen, nu wa yen. Owe na we gbogbo ni ma da mi kilala do. Iyan na ya o ni a ku le ma kwa we do, ni a so a control de, iyan na o bi e do, bi e go ya ki. Ato baba, we si, winana nu, winana Osanobua ari etin we. We si, we si. Wa ke we. We si. Ya, ke we. Ona we talk anything about Maro, Maro. Understand? Oga Bati na, na gwale na awe matter there. Why worry? Why worry? Why worry? Why worry? Why worry? Why worry? So far, wa show no vera. Wa show no vera. Wa show no vera. No, no wahala. No way. No wahala. No wahala. Okay. So I want play the video of that woman again. Wanna see the prayer. That prayer when he pray. Any man and woman wey donate for money for that account, wey dey take treat am before doctor talk am. Una hear yesterday wey doctor talk am. Only where I for me, I no dey talk lie, I no dey talk truth. Na truth I dey talk. Only where I for go quarrel with my brother. As doctor tell am, he supposed to say that boy supposed to carry mama go house. He go carry mama go house. If na to call for other money, and that boy that time, una see am, na where he take comot for Benin. He say he dey go Lagos. He say they no want me dey for Benin again. All of una see am. All of una come out. Una come dey make papa popo, papa popo, papa popo, papa popo. That time, una see am the way the boy say he dey comot for Benin. Na because all those body heat wey dem dey bring, all those bad people wey come Benin so. All of una quiet, Benin people, una no quiet o. These people na bad people. Una hear na wetin our papa talk, Dangote of Edo State. He say this man, he go comot for Benin for am. Many of them don comot for Benin for am now. Una see dey clap and follow these people. Na diaspora, the governor wey dey tell us dey, no be diaspora governor dey, governor dey for Edo State. Come 1 million, 1 million, Godwin Obaseki no ga say, you no fit take and treat person. But they say medicine dey for warehouse, they no bring medicine come out. Our people dey die every day by day. They say they be governor, they say Edo must move forward o. Na me come dey ask them, so wetin we do them? Wetin we do them? Wey they dey do us like this? Obadaba Obaseki come and say, he use Benin people, he dump Benin people. Una see the point. Na there me I dey so, na there me I don first see am say this thing go happen. Sir Majesty! Sir Majesty! Sir Majesty! Na you sing the sing, you no dey take bow o. Sing the sing wey dem go take sata o. You hear wetin our papa talk o, Samore say mo wo gbogbo me no let him enter Benin o, Benin bad people don come. Sir Majesty, na you first sing. Ogba, ogba. We suove, uta, we do wa suove, ozebe, rere swearing, ah. Sir Majesty. So, Abata Obaze, ero mu we, enu yo owe okpa hwa, ero mu eri ayo obo. Enu yo ta hwa, ero mu eri ayo obo. Susu seti mo wo pe area, useti mo wo kuria. Wa gbise yo, wa gbise yo, wa gbise yo, wa gbise yo, wa pin like I love you, wa pin like I love, wa gbise yo. Igi ene no huma wa. Ima bi oga, igi oga because ima oni agi e platform eh. Un dan, un wan tosi, igbovo igbo e wa gbon, igbovo no gbo e wo, gbo e wo ta. He said, he said. He said, he said. He said, he said, he said. Baba na baba na we ni egbe yo. Eru pẹ̀lú Osanobua, eru pẹ̀lú Osanobua, wa de ya, wa de ya, wa de ya, wa de ya, wa de ya. Eni Jesu. Jesu. Anybody wey say if the thing wey dem dey do for here, as John Osagie dey do now, he say he dey do am for us. He know widow, he know the one wey he no eat, he know the one wey eat, he know when he dey suffer. He say he no wan make we suffer. Anybody wey say that better thing wey he dey do, he say e no good. Na Jesu na he go put fire for him body. He say. He go dey burn, he go confess. If he wan confess, he go confess, he die. He say. Anybody wey dey work for here, as he dey work for here, he dey work for us. He dey vex say, ah, all the one wey dey work for here, he no wan make he see am for here. Anything wey dey do for here, dem wan put stake for him body, make dem drag dem. Anywhere that person dey, God go disgrace am. Amen. God go expose am. God go expose am. Amen. Anywhere na our papa, our daddy dey do for here, e no be vain. Any woman, any man say e dey vex am, e no wan make e do that one for us. E say e wan put stake for him body, make people no come here. God go disgrace am. God go expose am. God go rain fire, make e consume am. Father, in the name of Jesus, every power from the pit of hell that doesn't want good thing that they are doing in this God sent foundation. I say, may God Almighty disgrace them all. Amen. In the name of Jesus. Whoever will give this foundation a bad name, may fire of God fall upon them. Amen. He and his household, they will not know good thing in their life. Amen. In the name of Jesus. They will not see favor from any man. Amen. In the name of Jesus. As they are doing this good thing, oh Lord Jehovah, the token that you gave to them, they are releasing it. Father, may you enlarge their cause. Amen. Father, may you bless them. Amen. The foundation will not go down. Amen. For it to go down, will increase more. Amen. Those in their abroad, oh Lord Jehovah, King of glory, there's every this foundation. Father, I ask, may you continue to bless them. Amen. Father, enlarge their cause. Whosoever that say doesn't want good thing, Father, good thing will not locate their family. Amen. In the name of Jesus. Any man or woman that want to give the foundation evil a bad name, Father, may bad befall them. Amen. May bad destroy them. May be possessed from their mouth. May be before they die. Amen. In the name of Jesus. Amen. So shall it be. In the name of Jesus. Amen. Isẹ. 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 Baba, you wey come gather us here, widow, dey help us. God will help you in the name of Jesus. Amen. God will enlarge your coat in the name of Jesus. Amen. You will never go down in the name of Jesus. Amen. Any man, any woman coming here to spoil that name, that God will destroy that person in the name of Jesus. He will not re-excel in the name of Jesus. Amen. He will go hell in the name of Jesus. He will not be well with the person and the children and the family in the name of Jesus. Amen. Baba, you say, make we come, you will help us. Really, you are doing it. Person say they no like am. Baba, that person, he will go to hell in the name of Jesus. Amen. He will not see good thing in this life in the name of Jesus. Amen. Anything wey lay hand upon will not prosper in the name of Jesus. As we do gather here today, as we say, so shall it be in the name of Jesus. So, wa ya khian wiẹ, akhuẹ ghi nọ, wa ya khian wiẹ, wa vbiẹ ẹse o, iran uwa. Iyan ogo me. Koma koma, ne gwalo ma die do. No bo wi wa you see, ona ono you nu see koto. Ni gbovo si hia. Iruna, nu awi kuna na awi windows na. De ba ko no we wu. Oleru no omokpia, no zio si da gyo wani. Oleru no omokwu no zio si da gyo wani. Avi je me na we ladian, avi windows ya fefe, ya na we digwe, ya na we mudia, ya na we leru. Koma koma, no wi mu dobo lelo kpia, no mu dobo lelo kwo. Riokin aje ni awo, riokin aje ni awo call. No more call today again. No more call till tomorrow. Riokin aje ni awo, riokin aje ni awo ta. Awo ya, aya si mi woma. Ina la diame no new generation. Maswe ni meyi eh. Prophet Atiti. Ina la dia wo ya ya si mi woma. Oya na bungbe. Na bato vi obaze ya no kpia no ya no kwo. Omo kpia gboto. Oyunuso kpia goto, oyunuso kwo goto. Ami mi okpo no ma ewu, ya wi wi otu e. Ena la diana, okuta deme dene gwogo. Oba no teme no mo ese. Ina tutu kpia, ina tutu okwo, ina tutu oba na me ya fe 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 kin wariri aye. Avi je mi avi ra me. Ina tutu azo kpia, ina tutu azo kwo. Ina tu boso, ina tu bomo na mo ya, akpa na mo ye ko. Abato vi abaze, mo kpia ria, mo kwo ria ne, emi mi okpo no ma ewu, o no kuli vi edo yo ware. Ivi edo no, o no we mi yo wa, o no kuli ya, ya we ra, ya kuli ya, ya. Ena la dia utana nia. Kena bati iriri ya je. Ona ya kan video na. Ologo ma no re ma, ogi mu. Ese to doju nu e kamo ku. Odo kama kpia. Ojo ya na viji ma ya fe fe fe. Owe kita ya hin. Owe yen lu vi edo, owe yen na dump vi edo. Egbe we yen we yen lu vi edo, yen na dump vi edo. Many new generation of prophet Atiti na do represent vi edo ya fe fe fe. Ina tuti avera we ya me. Awa azokpe azokwo, oba be, oba na me ya fe fe fe. E ti me lo. Abati we yen regret, e ro regret ni bi o, we o regret ni bi o ta. Awo ya, awe ma dan ore wo, awe ta ku ya kwa we wo. Ena do gwi ma wa uta na wa ge video na wa ge vara. No so bo ku, no so bo kpia. Abati we la dia, o we ya da, ona threaten ma we wo, but we yo si gbo ma wa. Igbe mi ita we terrorist yen, yen yo si gbo ma wa ne. Ivi ma keda ajo gwa ya keda ajo si gbele ya me hin akue. Abat. Ude gbe, gbagbon ide gbe oko. Except u ladi, an do vigwe oto ya yin, ya vi ye me ya fe fe fe, un yin vi edo ya fe fe. Ve ve ri a o gbana wari, ana gbana wari ave. U bege we ban. Eve me so an la we gbe ne. Ere me me an la we gbe. Ve nu ka wo tu enu pe ame me ni. A o tu enu pe ame me. A bota bazo me me. Ere o kin aju no, ere o kin aju no ta.